tokoroka diaspora amago tunyara gwetera www.ndizitv.or.ke. Utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie Image Ndizi TV. Obolemi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi, twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi. Chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigera lya konyo tarendo mutimo kontwa goteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yake. Omwancho murigera lya bono tiganda koira mpaka asito gugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na njende soka nanje nkikori oboko obu. Tobase goska. Obolemi nobonda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere mechi dakika 15. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chieticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo yekubikirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro cyogo chako bonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bonchoreria webirenko bigoro. Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwesabari yo bonchoreria murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri nichi dakika 15 chia mogaso Image Ndizi TV. New Brighton Apartments nichi nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakire ranki nywirete
chingare chingare nabo iguchibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubushibiria niguchibekire tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe cyokire ni gestimera roro chinga kichonsi amacheni gangusire na kubiko asikitangi ayatariko eranga kijinde cyonsi uburende ni gububikire chinse 24 nabo igo ni gibwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagari nene asura nyari gupaki gari yao chinyombe cyo nigo kiri ase highway ya Kisumu busio bw'ikiru ya embassy ubugatagati bw'ikiru ya Nyamataro na Nyakoe nabugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Margo bengi omancho murigereria on Ndizi TV nande na kwareganirie ase mesa ya mangana maya chinsa ni sato chabono botuko kurugaiga ase studio nyagenete ngari tukoria oli abeire liororo guikatumirane na ende nkumanyinga naraliaya na kwareganire korwa ase studio ya Ndizi Mwancho murigereria na bogoto bwatia gwetera senjira yemitandao buna Facebook tonyole buna Ndizi TV News Twitter tonyole @Ndizi TV News na baigo YouTube tonyole buna Ndizi TV News baigo sensemo ya website tonyole buna www.ndizitv.or.ke inyora litukonelia Jumapili chitarikine 25 nemo omutenyino yo 12 omwaka w'ekiri 2022 ekero totigareti amatuko atano kagotambuka omwaka o 2022 lero ni chitariki 25 nemo omwaka no ibwekiri 2022 no yomo tosukare na kwaleganirie atari make nkwirana nde nkomanyenga naraliaya Inche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekero litukolia lero lyalenge litukolio gochengera egikoro kyomugusi omoyega okoreka ase omobogani oyomo ime yomoche obosongo ababwatani ao mbaikirana ase omoyego oyo gati yabo omodirector bwense moyege koro Obino Nyambane omowaziri bwoboteneneri omosubati Edna Kangwana gati yabaraibanda bange abo basegeta omugusi kobwatia chimbaratero chegekoro naboigo koitaba egekoro kyomugusi omurikito Vincent Onyancha nataragwika asomabogani oyo na otwaleganeria oroboti rokobwatia naryo lyabeire lituko abanke babere bakulibwatia ekero twakoletera omuyege kone kibuna nkonyato gukumanya lituko lya lero buna abantu bande nigo abagaka korwa sorongorwa gusiyose tureti abagaka banyara komerana imeyo mucyo bosonga sobagani yomo eliko nyara kone kibuna ngukumanyi bare igori chimbwa chinsoni ane buno mugusi amenyete aigani nde na agati yetureti abagaka abo bago chikotomanya mange ane goro yogo chengera litukeliga tiganchake nomo yo mo bagaka bare gaigatomana kyakorokwa na ende atomanyina ere nkia kuinyori
buya anekara tokunyora ekigusi nabo igo chinchira omugusi ametana kyokor kwa siritari yao inche ni korasi bundusi ngoro kurumwa bogongo na inche no mobo bukurwanire gikuru geitonge isira abantu baito ase mwanu cha mwezi kitano kionsi tiga tuinyore matongo makuru mugusi na atebete nga tibwe baserurira na asegitinge samarieta igonkoro kwa church nyakundi gosekirera korumanga mwabosire sorosagerwa Nyamira County inche no mubwatani omonne omwanya getinge Heritage Council na rero litukorie utamaduni egento nkoinyora kabisa no mwando bwo mugusi biya mono andake na ninde no mugakonde gato na kyakorokwa erato inkia kuinyoria karato gukwana igoro yege koro so tamaduni na kyokorokwa njengoro kwa Benjamin Mirewa koru bomorenda bonchari suneka aseri tukoboneria rero nkoinyora egento twagakorire ase bonchari omuchioso ne gatwara koroke igoro sabaga kana bangi na bagachire borokia abantu barero egekoro buna giakabeire kera ebinto biribia kare biarenge bune bimwaro kiga ne binde binge nanchire naende tu yanche naritoranchwe ayebuno mugusi eyanche ekenege koro gieito obwanchani bweito ase twarure chingako chigekero no boroso bweito mwamanya gitinge tigako nari abana chitabi chimbe ungane gesongo negesona ngaigo nari bakwana buya nakobaruka mariete gesongo ayeto iyo omonto oro omugusi n'oyu bwemanyete bweyanchete okwero kerieta riekerecha mbia mono echi nechisemi chigendete kurogochia asoro gabunka bunekero tengarate ndizi tv nyora ninde no mugakonde gatene kyakorokwa nerato manyina nkiakwa gokeria ndaseri tukeri gatokwa na igoro yegekoro mbia mono sana mbia mono kirage nche ngoro kunemwe rimogera temba kurunyansiongo iga aliburabu egente kinyorie kenene nkiria ngekigusiye itotigesira eoto iri kirenga abariki abange bari kirenga ekero ogokwanira omonto omunworio somerete niga kuigwira amato lakini ekero ogokwana nera so omuntu bwororera iga kuigwira enkoro naki ekio ngaki tunyare kumanya ekegusi njo ndwete kurwa se keombe gioko egerere ekegusi naende no mugaya ninde in mediators bono ebitabu awao ndorigete amangana yitu yasangererie achukubuya erinde anyare gokonya abagusiba mbia mono jengoro gusorete magara ande yonde omanyakero wo bwokwegerere kegusi iyere gusi engima inche na tebeiga bari bonse bategete twaegerere kegusi tiga baiche twegerera amo kiagera intwe no mugusi nande gotoro mugusi yoto wenete kobwatana twensi ekimanyete ekiomanyete yechamo tokebekamo andake nkiagera tokariga niyo moyego ya sensemeya ebinto biregente getangani eserikali yatoire litukuri kurukunga utamaduni day lakini mwelekeo turarwe gwanga nchira kitu takire kwa sherekea litukiri igobono utamaduni day eri goikabuna stakeholders abantu tobugate passion igoro yeke tamaduni gosege korogito torigichinchira nenchira ya mono kuumerania abantu bawa balike bitabu abantu banchete amangana ya matero yeke koro na abande awa bali babugate material culture binto buna biribi agatumikira sise igine binto wawa go chamo na gusanga buna bagaka bande batebira omonchu muligereria naro yuko iguranya gokorekana eyamase mokura somo chobosongo ekra bwatan aho baikira na kunyara kunyara litukeri abwase to kunyara igikorogeito inyora ayonse to kubatira na gukomanya ase chinge kero chomugusi yemaye mokura somo chobosongo ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha ko reporteria Ndizi TV mbia mono yo minto Vincent Onyancha abasaye kurwase wodi ya Sengera basotie gutuka ime yabo machoge chache nigo bono beso kire na goteba nigo bagucha kurigia ebirogo au byuburai asobo choli bogucha gokoreka omwaka ogocha o 2022 nigo bayigo batebire barosire nabarai bali bakubangaina ngangucha bali kubakorera amagenderero ase chinsemo cyabo omurikito Brian Sagini Isena otwaleganire roboti rokubwatya
ase amatuko abwangoiga niga basaya bange besokirie rekorigie birogo byoborai bosibo bochori omwaka bwa 2022 abo asensemo y'abamenyi basengera bosoti ward ebunge abo machoge chache county ya Kisii nigo besokiana gochika goche komubwate sana after omweri yokorie kero kyobo MCA ase ward yeyo egento toragani aikirani nabo bonsi nkobori bare emirimo eyega yobo MCA no hano bo MP kende gyonsi nkobori bare egento ekenene ngeringa haranyare gutwikirania munamagani itare ase ward asengera bosoti ntobwate emichandere menga sabarai baito twachorira barai barabange tukoira ase chibunga chaito lakini batongaine bintu bagochikotokorera ekero batongainire twendera guchandika buna bono twiranire twachirenka twatira gukora biashara bita sipara ni chiboda boda ase ngenche mbura yature no narori obuya nane narori omogoko ekero narori omwana oyo moke ajire eso obosi bwaito gocha kobori chikura nande kene kero moko murigereri mumurozinga naisaine onye mutaite ko abantu abaye bichana ka omuntu omoke oise konga bono gati ngunyara kominyoka kurwa pakanyakeromo ngikenyakeromo nande ngirane enko emangu ikandu ale mutinyo muimanda indaire gitanda lakini omuntu omoke muna inwe gose naftali agwikana ndaikana ndaminyoka no mpaka kenya nandaire ne mpaka gaiga igo bono ng'abantu abake omuntu kabwate chinguru mwachinga kichiae omochando omonene ororekanire anene mono asaba menyi bensemeyo nogotanyora mache yokonywa chipara nabo igo chinyagitari na nigo bachikire onde bwensi oreneganga yokurigie kirogo ekerenga ekenene no kurigereria amagani ayo moroje twachandikire muna bono jusiga omozibati narore kogonkia igaborwa asago yani otwaboru muna togokora tomuikinya gitari ekiagera parata koratiki iteyo chipana chiatchandire tokonyirokererwa moromu oyoro moke no makarabatita iyo chiabutoka sobwango igo nande egento kende muna oyo mintati ekokwana feathers na tebanga igoro ye chipara nabo iga amache tokorwa saa tambe ube chikilomita 2.5 nande kigima kwanya kobandake emechando yogweta chipara chio koruroche chiborete si bono ntwe tobwate bintu bibere bito chandete egetunweke stokorwa etokorwa 1 kilometer and half to 2 kilometers sisa amache iga demiru korwe miake mekoroji ba bukine to kalento gembo jigajo gembo twalenga barai na lengo morai no yo minteneri lakini gwika kiba bintu batese kia yetigachi etangi yabikirwa bone kwamete ontagete bena mako ngoburai igontagete koleta chinderi chikorunga miraculants mbekeye moibencho mbekeye mosengara tumakobeka nebyombe abangi nabagaka togorera omuntu kero omuntu eng'ombe amabera ari tokwenda korubenja ari butambe tobe togopima ribenja omwari omutinyi twakano kibesi gatimbali getigas negasi nere intete chigokora Richard Brian Sagini Isena mbia mono kigima Brian Isena abamenyi korwa asege chichi kia mukuru kwa njenga imeyo mucho Nairobi nigo baboka rero mambia na konyora ebioski byabo bire mbarabare ni pale yo bitagwire ne serikali ya kaunti ya Nairobi abo ase serikali yo eganite kugariya epara ase ensemeyo abamenyi abo nigo bate babuna nigo babara asara ye nibe nyinge mono na kugania serikali ya kaunti ya Nairobi ko bakana na kubanganya goika ase chinsema chingao ase baranyare koba bagokorera obwonchorere bwabo akasema tunaletewa mabati tujenge. Hatujai muona tena. Akasema tujenge matent. Sasa tunaambiwa tuondoe hizi matent. Wengine wanakuja wanatuchomea ndani. Hatulali usiku. Tunalalanga huku nje. Na mvua ndio hiyo inatunyeshea. Wengine naye wamekuja hapa kupima viwanja. Madawa ziko kwa nyumba tunagonjeka. Wamekuja kupima viwanja hapa. Leo wamekuja na gari na simiti na nini na hiyo vitu ikaenda. Sasa tujui ni wakina nani hawa. Lakini nafasi serikali tuangalie kwa sababu sisi tumezaliwa hapa, tumezalia hapa. Na watoto wetu wanajua hapa. Hatuna hata kama ni kunini watuonyeshe tunaenda wapi. Sio kutufukuza hivi. Sasa kama hii mambo yenye watu wanakuja kuleta vita huku wanataka kugongelea mambikon, mimi nakaa nikiogofia maisha yangu sana. Na ninaogopa vile inaweza tokea kukue. Naogopa nikuje hapa nikuje nisikie vita ndio hiyo nisikie sina mkono, nisikie sina mguu. Sijaenda kupigana lakini mimi naogopa sana.
Hapa mateso yenye tunapitia hapa ni mateso mingi sana. Kwenda kwa choo ni shida. Mimi nataka tu serikali iangalie upande wa watu wenye wanakaa hapa. Mimi nimekaa hapa tangu kulibomolewa na vitu zangu zote niko nazo hapa. Sasa tangu mwezi wa 10 mpaka leo tunatesika hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, saa yote nasumbua sisi na cartel, nakuja tena na polisi ambayo nafaa uniform anatisha sisi hapa na maisha, ndugu yangu, na hapa tunakufa juu. Au serikali atoke akuja anatoa sisi hapa. Kama atoi sisi, azuie sisi polisi ambayo unachukua na beba na cartel saa yote nalete hapa. Hakuna kitu tunagoba, tunakufa hapa juu. Kuanzia kesho mwenye inaweza atungoji mtu tutajenga hapa. Tunajenga ndio hiyo. Oruono roboti rwareganirie n'umuriko itokorwa se county ya Nairobi Innocent Onyango. Osika goche motwe omorai bwense ya South Africa Cyril Ramaphosa nigo araria ogokwa komo Archbishop Emeritus Desmond Mpilo Tutu oyolenge gati y'abanyangongo banyartko bakurwanirira obosibole asense yo ya South Africa nigo boigo akwalitkolia lero ase chitariki chiga emeronge etano nomo omotienyoyo iga oikomina kabere asensemo ya Cape Town imeyo moche o South Africa nigo boigo nyagusira anyorete ekewa ase ensemo ya Nobel Peace Prize asokoleto morembe mense yo ya South Africa nigo akwa kawate miaka emerongo kianda abwase omorai Ramaphosa amokwana buna omontorete tomorembe na kugania abarai bense yo kubwatia chimbaratero chanyagusira. You remember the one about the Archbishop, he dies and he goes to heaven where he thinks he should be going. But when he gets there, St. Peter says, you don't belong here. You've got to go to the other place. So I go to the other place, the warmer place. And 2 weeks later, there is frenzied knocking on the doors of heaven. And St. Peter goes and he opens, and there's the devil standing on the doorstep. And Peter says, "No, do you? What are you doing here?" And the devil says, you sent Bishop Tutu down there. He's causing so much trouble. I've come to ask for political asylum. Mwancho muligeli yangu sabo kwabera nyagosira Tutu nigasira litkulia lero chitalike merongo ibere na isano nemo natali chitalike merongo 5 na isano nemo Osko gochimotwe omonyanyimbo korwatse kyombe ky'abanyankanga gose administration police nigo amorasete na komoita omonenoye asensemo ya Naivasha county ya Nakuru. Corporal Joseph Mutunga nigo egotebekana amorasete Sergeant Ayubu Polo chinga kibale nge guchengera umuyaga bwesuguku ase kambi ya Naivasha teramanyekana boikiranu egento keirerete omokagirwa goikirania oboiti obwo kurende goikabono nigaburete chinga ky'abanyanyimbo bachakire obotuki.
Nechingaki emeyega yogochengera esugu kwegendererete na kwarigania omwaka omuya o 2022 nigo bono ebinyinyi bya COVID-19 nibigenderete gukina mono imeye nsengima anene mono asense yaito ya Kenya nigo goikira bono iga abantu chimilioni 5 chiribu chimia 5 na mona 15 na isato chiribu chimia 295 banyorire edosi yabo entangani ase abantu chimilioni 3 chiribu chimikianda na 15 nemo chimia 5 na 11 na barabo banyorire edosi yabo ya kabere na gwikira bono iga mwancho murigeria omubaro bw'abantu banyarire ko bagusiria amagima kuri ndwari ya COVID-19 goswa imeyense ito ya Kenya nigo bara abantu chiribu 5 chimia 350 na kianda nigo baigo ebinyinyi ebyo byamentekanire ase kerengo kemerongo 32 nuguta 52 igoro yemia egento bone serikali gwetera ewizara yobochenu gekorawa no moske mtahikawe aboliri abakenya bonsi kobwatia machiko a COVID-19 elio gotanga oboroiro bwa COVID-19 no kwegena waitunga kiro mondo nachi kobwatia machikalia bekire na wesaba magoko na kubeka mask gotanga oboroiro boiga bwa COVID-19 Oscar gochimotwe omorai bwe kanisa yege Catholic ensengima Pope Francis nigobono aganirie chinse chiri chikwene kya chisegi ne chiburaburu ensebuna ya Syria Yemen gatie chinse chinde okora chinkwana chomorembe elio kwenekia omorembe ase chinse cho boigo nigo atebire ekine chinga kichokorwania endwali ya COVID-19 na boigo gochengera emeyega yesuguku no kwaregania omwaka omuya nigo boigo aganiri abantu bonsi anene mono abakristo esugukwengiya no mwaka omuya o 2022 asoboiga atebire chinga kichaikire abakristo bawenerete gusabirana elio kwenekia omorembe ensengima Dominus vobiscum, et spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria a Dei, Domine. Let us go back to Bethlehem. It is good for us to go there, obedient to the gospel of Christmas, which shows us the Holy Family, the shepherds, the Magi, all people on a journey. Brothers and sisters, let us set out, for life itself is a pilgrimage. Let us rouse ourselves, for tonight a light has been lit, a kindly light, reminding us that in our littleness, we are beloved sons and daughters, children of the light. Brothers and sisters, let us rejoice together, for no one will ever extinguish this light. N'abantu batatu nigo basiretyo bogima bwigoro maega yechisegi esegi entindi wateka kati y'abamenyi b'ekenyorogia Chebarus ime ya Tarbo county ya Uasin Gishu amo n'abanyanyimbo ba KDF au batagete kubeka na gutenenia ekemanyereria kemo sensemo yeskuru yoboroso ya Chebarus egento getago getie abamenyi bensemeyo ekairera okuburukano gotindi okukwairerete okoruterwa gwechimbunde gwatigete abantu batatu bakwete abarai korwa sensemeyo boigo n'abamenyi nigo bagikeire gakoro ekyo gekwena kiwabuna nigo giakoregete chinga ky'abantu bari guchengera omuyega bwesuguku
Huyu jamaa ana start ama anaweza kuwa amewa. Tusonge. Shika namba plate ya gari pale. Nzuri ajui. Niko watoto sahi na nizaliwa hapa. Hatuwezi kupiga risasi watu sahi. Na ni haki ya baba yetu. Na umeishi miaka 30. Sasa kitu ambaye mimi nasikia uchungu ni kwamba watoto yangu ataenda wapi? Kama ameua watu, si atakuja kwangu kupiga risasi watoto wetu. Last time walisema ni yetu mpaka hapa wakalima mtaro. Leo wamekuja kuingia ndani, wanataka kuweka mtaro, and why are they doing it during holiday? Na kama kuna jambo wanataka kufanya, they are supposed to do public participation na waeleze wananchi ya kwamba tumekuja hapa kufanya ABCD. Can we be answered why this? Why this? Even if it is politics, kindly leave us aside. Watu wameteswa. Today we are crying on a Christmas day, and these tears will not go just like that. I have called the county commissioner. Anasema aliambiwa we are around. Meaning they are around, hawahitaji hata county commissioner. Kwa hivyo tunataka kujua they are around doing what on this land. Kama ni haki, if it is true shamba ni yao, kwa nini wasikuje baada ya Christmas waite wananchi wamwambie sasa hii shamba ni ya KDF kutoka hapa mpaka hapa. We are not going to continue playing games and killing human beings. Last time tumenyamaza sana. Na korwase ebirubo by'ekigosori nigo tokumanyibwa buna chief finals chegekombe giake Nyakundi oyokorigie kerego kyobo MCA ase wodi ya Bosamaro nigo chiagosoriwa rero ase geti gia Koru nigo etimu ya Nyangena FC yanyebwa etimu ya Moruga FC ase enjira yechi penalty magega yechigosori ekyo kogenda kogenda makali yegori eyemo ase eyemo tigatororengana kya mangana arenge ase geti gia Koru. Okay, mbia mono. Idanga ni otowakira mbia mono. Ase Nyasaye gotuikenga kie. Tournament yetu ya Nyanstere iko 1 month ago. Twa waji timu 18. Timu Johnson tu anyata go chio mpira. Kire timu tukanyara mpira. Tukanyara mpira 4000 each. Aende tugatema gote ananto wa facilitate bakaswa ikira wona hiyo. Ende tanga ni nanyora ewodi ito ya Bosamaro aba ebichana ebira aido bibwatige asibigokora. Ona nganyara mbuya barigerie egento kirakigere bachamo naende babe pisi mono asoko wakompira mnoyo so that ende atisto nyo talent jenda tebenge sabari ya Muruga nigo yarenge ngiya kuikera bonega na bwate no kugena nganko bwana ngera kini kwara bune kiaba chi penalty umethe chiro chinchi bwati monyane bono jenda te bari babwa Nyangena congratulations tomera na mutwe na etimu na running ya babwate. Actually hii tournament ikianza tulikuwa kama underdogs. Watu hawakudhani kama tunaweza fika hapa, lakini tumejituma, ile unity tumekuja pamoja, at least tumejijenga, mwisho tumefika finali. Mungu ametujalia tumeweza kubeba hii kitu. Haikuwa rahisi. Mbia mono ndis TV njera kocha sinyanyangena ngo kushema marabuli ase kocha sinyanyangena twa na gokire mono asoko bwa kombe kyo muske keba Nyakundi ekitwarwanira asenga kyo mutinyo yomo omo ko monene buna ntwa Banyangena na ende twarore buya twitira Banyango kobe country wangoiga amashabiki ya Nyangena ningaranga ifemo aso chakura ye kurwanira kombe kya Nyangena match ne kombe kene oto akirwanere asigo na eseto kumnyokane bona ni oto namo ko na Banyangena na no mwali oe bagenda tumbia mono asoko to
na gukurira finali yegekombe kia Chief Nyandusi Moriasi yoro mumenyi bwensemo ya Amerika na ndoro mwaregani bwegosori eyo yagosori gwerero asegeti geskuru yoboroso ya Nyamorenyo nigo etimu ya Nyamorenyo ya yaka etimu ya Nyakyogiro chigoli ibere serigena liesagero abwase abarai ao baikirana ase enkoyeyo Batrende iga na chite go share Christmas na chite erusa na ndinkora chande kombe kena kwegeto mwakoria igon kebegete ga because ingo korege nton kweigwa because iga naonka na bantu banka na bunke kangana kirite na ngumbwaria lakini rende iga naonka na access rang raisi. So I just do this for fun. There is nothing that I'm doing for in related to politics and whatever. So I igonde ekenyoruki anege sinini konyen kuna bwaka bali chilig cia mujujo bagacha bagaikire chitimu nya cia kire iberero alien cia 3 and 4 kiongongi na junior Nyamorenyo cia final ya tigara rende Nyamorenyo na Nyakyogiro ngombwali Jensa murigenani omwando igongo boli obojumbe bwa bogetutu chache South nigo nacha go celebrate na abantu ba mintori tukoria Boxing Day azegeti kia Nyamorenyo azegitimu chianka chia kora na chichigokora final timu ya Nyakyogiro FC na Nyamorenyo FC Marieta nkoro Felix Mairamasi nkorwe constituency ya Kisuchaje South Nyakoe Ward na nkori yekero kyo MCA wa Nyakoe Ward na chaiga se tournament ya Jivdom ndugu yane egonya ko support young talent is society elinda bamuraba itori baba ko bayidokero kendo nyore bano ire na bachianga cyabande ko rusiko ko bakibu busy and ko agacha chitaranta as young leaders tawata yabanga this is a good thing especially in the festival season abana banyako chiesaiga elinde bamanye talent yabo ngayeberete maybe chitaranta cyabere chiwaka nabantu ese yaito Echio ne chiriboti chiareganirwa n'abariki baito Stephen Ndemo noyo Minto Vincent Onyancha na gwikirabo mwancho murigereria nongo ika omwerio wa mangana maya chinsa isato kurwa semesa ya mangana maya ngwaka ngambi ya mono kwagendera kurigereria Ndizi TV nero bwansu bwomugusi mbia mono abariki baito asokwene kyanga mwarigiri amangana ya igana gotoletera egereto yakwane guchiase omwanchwa omurigereria tinkweba director ne John Kibati asogokorega siengia na gwikirania chibicha na mariogi gochiase omwanchwa omurigereria boigo omwarigani onebo mangana maja Janet Nyamwamu ngwakanga mbia mono kirage mwanchu murigereria na nde tuchitumerane ankyo asomoroberio bwenza kia ekaroto kubwaterana noyo Minto Brighton Makori ekaromambia likareri tukotogo kwanera siasa na magenderero agusi wekachinga kiecho na kuganeirio twaro burigererio buya na boigo obutuko buya imeya Ndizi TV elitalia Nensara Nyarangi ontita Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene negokurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet